Namumumona Samweli? Nakota, lelo acili ni kasesema wa kwa Lesa. Nomba teti akwanishe ukutungulula abena Israele. Akwete abana babili abaume, Yoeli na Abiya, na Samweli asalile abana bakwe ukube ntungulushi sha Israele. Lelo abana bakwe tabali intungulushi ishisuma. Balitemwishishe indalama no kucita ifyabipisha nga nshi. Balesenda amafisakanwa kabili bali ni baikaitemwe. Ici calengele abena Israele ukukanatemwa. Abakalamba balishile capamo no kulongana kuli Samweli no kumweba ati, Iwe naukota, e lyo abana bobe tabali intungulushi ishisuma. Tulefwaya iwe usale imfumu, pantu ifyalo ifyatushinguluka fyalikwata imfumu, na ifwe bene tulefwaya cimo cine. Bushe nabalaba imfumu? Lesa e mfumu. Bushe abena Israele nabalaba ifyo Yawe abacitile ukufuma upo abaletela mu calo ca bulayo ukufika na, na nomba? Ici calengele Samweli ukufulwa. Apepele na kuli Yawe, na Yawe amwebele ati, Umfwa ifyo abantu balekweba. Te iwe bakene, nebo bakene nge mfumu, pantu bacitile cimo cine ukufuma fye ubushiku nabafumishe mu Egupto mpaka na nomba. Nabandaba no kwamba ukupepa imilungu imbi. E ico bomfwe, lelo ubasoke no kubeba fyonse ifyo imfumu ikabacita. Samweli aebele amashiwi ya kwa Lesa ku bantu abalefwaya imfumu. Atile, Bushe namwishiba ifyo imfumu ikamicita nga yamba ukulamiteka? Ikapoka insambu no kusenda abana benu ukulamubombela na maceleta pamo na bakabalwe. Bakalabutuka pa ntanshi ya maceleta. Akalabasenda ku bulwi. Nga takuli ubulwi, bakalalima mwi bala lyakwe no kusombola ifyo balimine. Bushe namwishiba ifyo imfumu ikacita ku bana benu abanakashi? Bakalaipikila imfumu no kupanga imikate. Ikabikepo, ikasende na mabala ayasuma na mabala ya myangashi pamo ne miolivu. Ikasenda no kupeela ku basha. Ikasenda ne cekumi conse ica busomboshi bwenu, kabili ikabikepo pamo ne fitekwa fyenu. Ici cali ica kusoka icikalamba nga nshi, te fyo? Samweli akonkanyapo no kutila, E lyo ifi fyonse fikacitika, mukalilila kuli Lesa ukumitulako, ukumilubulako ku mfumu mwasalile mwe bene. Lelo Lesa takamumfwe pali bulya bushiku. Iye, cawamishapo ukukwata Lesa nge Mfumu, pantu Ena e utupaala. Ena e utupeela umweo uusuma, kabili umweo uwa mutende na Ena. E co atupeelele Umwana wakwe nga Kalubula wa calo conse, ukweba ati uyo onse uwatemwa Yesu Kristu, ninshi ena wa kwi bumba lya mu Bufumu bwa kwa Lesa. Lesa ali kale Imfumu yesu. Bushe finshi muletontonkanya abena Israele bayaswike ilyo baumfwile ubusoke ubu? Cali ca bulanda. Balikene ukumfwa. Awe, ifwe tulefwaya fye imfumu. Tulefwaya fye ukuba nge fyalo fimbi. Tulefwaya imfumu iya kututeka, ukweba ati iletutungulula no kulwa amabulwi yonse. Tontonkanyeni ici. E lyo Samwele aumfwile amashiwi ayamwebele abantu, ayabweseshe kuli Lesa. Na Lesa amwaswike ati, Bomfwe, kabili bapeele imfumu. Na Samwele aebele abantu bonse, Bweleleni ku misumba yenu. Ni lwisa bakakwata imfumu? Kabili cikaba shani? Mukesaumfwa fimbi mwi lyashi ilikakonkapo.